Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫанталӑкран иртеймен йӗпе-сапа тӑнӑран республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе пӗлтерчӗҫ. Муркаш районӗнчи Хуракасси ялӗнче кӗпер юхӑнать, вӑл аркансан халӑх шывсӑр тӑрса юлма пултарать. Хӑмла лаптӑкӗсене ӳстерме тӗллев лартнӑ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче уй кунӗ иртрӗ. Хӗрӳ вырма тапхӑрӗ пуҫланиччен кашни ҫулах Атӑлҫи тӑрӑхӗнче уй кунӗ иртет. Хальхинче агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Чӑваш Республикинчи Ҫӗрпӳ районӗнче тӗл пулчӗҫ. Уява Раҫҫейри ют ҫӗршыври ял хуҫалӑх предприятийӗн ӗҫченӗсем, хӑмла ӳстерекенсем, сӑра вӗретес ӗҫре тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн Чӑваш Енри наукӑпа тӗпчев институтӗнче 250 тӗслӗ хӑмла туса илеҫҫӗ. Плантаци 15 гектар йышӑнать. Элитлӑ сортсенчен пӗр гектартан 20-25 центнер хӑмла пуҫтараҫҫӗ. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Хӑмла ӑстисем ҫавах та гектартан 10-15 центнер пуҫтарса илес тӗллевлӗ. Хальлӗхе кунта симӗс ылтӑна алӑпа пуҫтараҫҫӗ. Ултӑ метрлӑ хӑмла аврисене трактор прицепӗ ҫине хураҫҫӗ. Унтан ӑна ятарлӑ комбайн патне илсе каяҫҫӗ. Малалла йӑлтах машина тӑвать. Сапакасене уйӑрса пӗр каҫ типӗтет. Симӗс ылтӑна вырӑнти Чӑвашхмельпром предприяти туянать. Хӑмлана типӗтсе Раҫҫейӗпех ӑсатать. Пӗрчӗлесе тирпейленӗ хӑмлана ытларах кӑмӑллаҫҫӗ сӑра вӗретекен заводсем. Акӑ Германирен туяннӑ ятарлӑ техника сехетре 1500 килограмм хӑмла типӗтме май парать. Пахалӑхлӑ чӑваш хӑмлине ҫӗршыври предприятисене те сутма палӑртаҫҫӗ кунта. Патшалӑх енчен льготный кредит тетпӗр. Льготный кредитсем пулсассӑн 5 процентлӑ эпир илме хатӗр 100 миллион таранах укҫа-тенкӗ, чтобы ҫак 2-3 ҫул хушшинче хотя бы тепӗр комплекс кӑларса 20-30 гектар хӑмла ҫитӗнтерсе унтан пӗр 40-50 тонна хӑмла илсе хамӑр предприятинче перерабатывать туса сутса тата малалла аталанасшӑн. Чӑвашсем ӗҫлеме ҫеҫ мар, савӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасене тутлӑ та кӑпӑклӑ сӑрапа сӑйларӗҫ. Пирӗн несӗлсем хӑмлана апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ чухне те чирлесен те усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин гербӗ ҫинче те сӑнланнӑ хӑмла. Эппин, пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӳсен-тӑран. Питӗ ака тутлӑ, кӑпӑклӑ сӑра тутлӑ пулать. Ӑссине вӗретсен ҫакӑнта Шан ҫине ярса ыраш улӑмӗ витӗр юхтаратпӑр. Ыраш улӑмӗ вӑл тасатса кӑларать. Ҫавӑнпа тасатать. Ыраш улӑмӗ, маттур улӑмӗ каймасть. Ыраш улӑмӗ чассипе тулӑмӗ йӗпенет. Хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси пирки ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем канашлӑва пухӑнса калаҫрӗҫ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики Раҫҫее хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Шел те, паян республикӑри хӑмла уйӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Халӗ Раҫҫейри туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал унӑн лаптӑкне 7 процента яхӑн ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Паянхи кун вот единый субсиди тетпӗр эпир. Ҫав единый субсидине пула Чӑваш Республики эпир хамӑр ҫак ставкӑсене пӗр гектар пуҫне мӗн чухлӗ тӳлемеллине хамӑр определять тума пултаратпӑр. Пӗлтӗр енчен те ҫав сумма 50 000 ытларах пулнӑ пулсан, паян вӑл 83 000 ытларах. Ҫав мӗн тунӑ затратӑсенчен 80 процентне тавӑрса параҫ паян, паянхи кун. Унсӑр пуҫне вот ӗнер кӑна пӑхса тухрӑмӑр, Чӑваш Республикинче хӑмла пуҫтаракан комбайн тӑвасшӑн проекчӗсем пур, тӑвас текенни пур, илес текеннисем те пур, пулаҫ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа ҫак комбайна илекенсене 50 процентне яхӑн каялла тавӑрса пама шантаратпӑр. Хӑмла туса илекенсем ӑна хунавран тытӑнса пиҫӗ пучах таран ҫитӗнтересси ҫӑмӑл маррине аван пӗлеҫҫӗ. Маттур чӑваш несӗлсен ӗҫне чӗртсе яни куҫ умӗнче. Эппин, симӗс ылтӑн тивлетне курӑпӑрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Ҫумӑра пула республикӑра тыр-пул пуҫтарса кӗртес ӗҫ тытӑнса тӑрать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗр ӗҫченне ҫитес вӑхӑтра та ҫанталӑк савӑнтармӗ. Ҫавна май республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе йышӑнма пултарӗҫ. Техника хатӗр, ҫынсем ҫителӗклӗ, тыр-пул пухса кӗртес ӗҫ хӗрӳ пулмалла пек, анчах та йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка пула республикӑри хуҫалӑхсем тухӑҫсӑр юлма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр тыр-пула пуҫтарас ӗҫе утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче тытӑннӑ пулсан, кӑҫал вара лару-тӑру пачах урӑхла. Паянхи кун тӗлне пӗр пӗрчӗ тырӑ та пухса кӗртмен. Канаш, Ҫӗрпӳ тата Пӑрачкав районӗсенче тӑпрари нӳрӗлӗх палӑртнӑ нормӑран 4-5 хут ирттерет. Ҫывӑх вӑхӑтра нимӗн лайӑххи те кӗтмелле мар. Ырантан пуҫласа кашни кунах ҫумӑрсем пулаҫҫӗ. Аслати авӑтать, ҫил хӑвӑртлӑхӗ 15-20 метр хӑвӑртлӑхпа танлашать. Ҫавӑн пекех пӑр ҫума пултарать. Сывлӑш температури ултӑ уйӑхӗн вӗҫӗччен 26-30 градус ӑшӑпа танлашӗ. Кӑнтӑр районсенче 33 градус шӑрӑх та пулма пултарать. Унсӑр пуҫне йӗпе ҫанталӑка пула пахча ҫимӗҫе ӳсен-тӑран пыйти ерни паллӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, республикипе 20-25 пин тонна тыр-пулпа пӑрҫа йышши культурӑсем, 30-35 пин тонна ҫӗрулмие ҫухатас хӑрушлӑх пур. Пӗтӗмӗшле илсен тӑкак 500 миллион тенкӗпе танлашма пултарать. Ҫавӑнпа та республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру йышӑнма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Республикӑра ҫӗршыв шайӗнчи проектсем чылай пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулин Кӑнтӑр микрорайонӗнчи ҫӗнӗ шкул та федераци программипе ҫӗкленет. Графикпе раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле кунти ӗҫсене. Вӗсем еплерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Шкула Ҫӗрпӳри саккӑрмӗш ПМК компани хӑпартать. Строительсем вӗрентӳ ҫурчӗсем тӑвас енӗпе нумай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак микрорайонтах вӗсем хӑпартнӑ ача сачӗ пур. Пулас шкула виҫӗ хутлӑ тума палӑртнӑ. Унта пине яхӑн вӗрентекен ӑс пухӗ. Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр енӗ питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесем те кунта йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫумӗ Алла Волчкова каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ шкул уҫсан халиччен икӗ сменӑпа ӗҫлекен икӗ шкулта та лару-тӑру ҫӑмӑлланӗ. Ҫӗнӗ шкул хӑйне евӗр пулӗ. Кунта аслӑ класра вӗренекенсен хӑйсен уйрӑм блок, кӗҫӗн класра вӗренекенсен хӑйсен. Унсӑр пуҫне вӗсен пӗрле хутшӑнмалли вырӑн та пулать. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме ҫумрах стадион туса лартӗҫ. Унта футбол, волейбол, баскетбол вылямалли лапамсем пулӗҫ. Чупакансем валли ятарлӑ ҫулсем хывӗҫ. Хальхи стройка ӗҫӗсем ҫанталӑка пула кӑштах тӑсӑлнӑ. Анчах та строительсем пур ӗҫе те вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кладка первый этажӑн пырать, хурса пырать, пӗтсе пырать ӗнтӗ. Халь плита витсе пыратпӑр. И пуҫланӑ кладкине иккӗмӗш этажӗнче коммуникацисене пӗтӗм подводить тунӑ, канализаци, водопровод, тунӑ гараж, ик автобус валли тӑрӑшатпӑр ҫӗнӗ ҫул валли туса пӗтерме шкула. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Дарина Петрова, Александр Петров. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗнӗ саккун алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫара каяссинчен пӑрӑнма хӑтланакансем 10 ҫул хушши патшалӑх службинче ӗҫлеме пултараймӗҫ. Унчченхи йӗркепе вара салтак хӗсметӗнчен тарса ҫӳрекенсем патшалӑх ӗҫӗнче пачах та кӗреймен. Малтанхи саккунпа улшӑнусем кӗртесси Раҫҫей Конституцийӗ сучӗн йышӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл асӑннӑ йӗрке этемӗн ӗҫе вырнаҫас ирӗкне хӗстерет тесе палӑртнӑ. Ҫӗнӗ документӑн тексчӗ тӑрӑх салтакран тарса ҫӳренӗ арҫын патшалӑх ӗҫне 2014-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗш хыҫҫӑн вырнаҫнӑ пулсан ӑна ӗҫрен кӑларса ямалла. Военкоматсен салтакран пӑрӑннӑ ҫынсем ҫинчен патшалӑх органӗсене пӗлтерсе тӑмалла пулать. Ҫӗршыври транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх малашне таксистсене тата аякри ҫула ҫӳрекенсем водительсене вӑхӑтран вӑхӑта экзамена ярӗҫ. Ку вӑл, паллах, ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шучӗ чакарассипе ҫыхӑннӑ хушма йышӑну. Тӗрӗслеве пилӗк ҫулта пӗрре тухма тивӗ. Машинӑпа ҫӳремелли ӑсталӑха тӑтӑшах ӳстермелли йӗрке пирӗн ҫӗршывра совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче пулнӑ-ха. Халӑх турттармалли йӗркесем ун хыҫҫӑн ансатланнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗрен ҫирӗплетес тӗллевлӗ. Транспорт министерстви ӗҫ паракан организацисене руль умне экзамен тытса квалификаци илнисене анчах лартма сӗнет. Тӗрӗслев витӗр тухаймансене ӗҫрен кӑларӗҫ, документне квалификацие хаклакан центрсенче илме май пулӗ. Пӗчӗк ялӑн пысӑк хуйхӑ хальлӗхе пулман-ха вӑл, анчах та часах ҫитме пултарать. Муркаш районӗнчи Хуракасси ял ҫыннисене ытти халӑхпа ҫыхӑнтаракан кӗпер арканни пӑшӑрхантарать. Серепене ҫакланнӑ муркашсен шӑпине пайлама Мальвина Петрова корреспондент хапӑл пулчӗ. Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ Александр Быков ҫуралса ӳснӗ Хуракасси ялӗнче пӗтӗмпе 28 кил. Вӗсенчен улттӑшӗ ман хыҫра, 22-шӗ вара малта. Газ кунта кӗртнӗ, анчах та шыв пӑрӑхӗсене ҫырма урлӑ каҫса каҫарса ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та юрӑхсӑра тухнӑ тахҫанах пурне те чӑрмав кӳрекен кӗпер урлӑ утса ҫӳреме тивет ваттин те вӗттин. Сакӑрӑн виҫҫӗри Фекла Николаевна та вӑл шутра ҫапла вӗт. Фекла Николаевна, мӗнле каҫса ҫӳретӗр? Хулен-хулен туяпа ҫуршар витре ярап та ҫӗклемпе хулян-хулян ыйтса каҫап анчах. Вӑл кӑна мар, кунта ҫуралса ӳснисем те, качча килсе йӑва ҫавӑрнисем те пӗр нушапах тертленеҫҫӗ кунран-кун. Пӗр ирпе ӗҫе ҫӳрепӗр ҫак кӗперпе. Шыв пернинче ҫук. Карчӑккисем те, ваттисем те, ачисем шкула ҫӳреҫҫӗ, шыв патне ҫӳреҫҫӗ теприне. Эпир вообще ҫӳрепӗр аран-аран тенӗ пек. Хусамӑрах куратӑр. Если даже а хӗлле, а хӗлле эпир вообще ҫӳрепӗр. Ҫын ори ерӗпе ончах утаппӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче «Ирӗклӗх» колхоз пуҫарулӑхӗпе тытӑнса тӑнӑ каҫма урлӑ пысӑк тиевлӗ машинӑсем те тыр-пул турттарнӑ. Кунне темиҫе хутланине чӑтнӑ кӗпер урлӑ паян 7 килограмм та тайман йытӑ-кушак иртме хӑрать. Ҫынсене каҫарма тунӑ кӗпере хӑйнех вӑхӑт каҫармасть иккен. Ал тӑхӑр ҫул пурӑнап ҫакӑнта, ҫак кӗпер ҫинче утса каҫапса пурӑнап халь. Килнӗрен парах йӗркеллӗ кӗпер тунӑ ҫӗрте пӗр ҫул та эп кӗпер тунӑ ҫӗртен ниҫта та уйрӑлман. Сӑвай ҫапса арҫынсемпе пӗрле хуплаттарса тӑккӑ. Халӑхӗ те унтан пӗтӗм ялсенчен те машинисем унтан та кунталла каяҫҫӗ, унтан та унталла каяҫҫӗ. Полса чиперех. А вот халь 12-мӗш ҫултан вара ҫине тӑрса йӗрке туйса пӗтермен пирки вот япӑхса карӑмӑр анчах. Тас тесен пулатех тумашкӑн. Пулатех тесе ӗнентереҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем те. 2014-мӗш ҫултах ҫак ыйтӑва Ҫутҫанталӑк министерстви урлӑ татса пама хӑтланнӑ. Муркаш юханшывӗн ҫулне улӑштарса кӗпер хывмалли проект та хатӗрленӗ. Анчах республика программине кӗрсе ӗлкӗреймен. Вара 2016-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен ӗҫлесе кайнӑ ялсенчи ҫулсене йӗркелемелли ҫӗнӗ программӑна кӗме тӗв тунӑ. Ҫак ҫитес вӑхӑтра эпир Министерство транспорта тухатпӑр. Ҫак ыйтупа проектне тӑвасси пирки, ҫӗнетес пирки. Ну, вӗсем халь тӳрех ҫак вӑхӑтрах пирӗн вара 100 ыйтӑвӗсене кунта сельский поселенипе пӗрле мӗн тӑвас пулать, татса памалла пулать ҫӗрне уйӑрасси пирки. И шутлатӑп, ҫитес ҫул вот проектне туса, ну, тӳрех калама ҫитес ҫул пулать тесе калама йывӑртарах. Потому что проектне туса экспертиза тухма примерно ҫур ҫул, ҫулталӑк почти иртсе каять пирӗн. Муркаш районӗнчи ял урамӗсенче выртакан ҫулсен пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 400 ҫухрӑм. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшне хӑтламалла. Ҫавӑнпа та кун пек чух пӗлтерӗшлӗреххисене маларах тирпейлес йӗрке пур. Ҫав йӗркене, паллах, укҫапа виҫме ҫук, ҫын шӑпине кирек хӑш вӑхӑтра та татса яма пултаракан кӗпер чӑн малтан кӗме тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Аговелян. Муркаш районӗнчи Хуракасси ялӗнчи лару-тӑрӑва эпир сӑнасах тӑратпӑр. Унпа ҫыхӑннӑ тивӗҫлӗ йышӑнусем пирки сире те пӗлтеретпӗр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.